Bambo amene tikumuona pa screen patupo amenetu dzina lake ndi Hafule Mjetseni. Tate watu ndi zonena kuti anali mkulu oyang'anira bungwe la NIFI ndipo atapidwa ndi polisi atikamba kuonena kuti adasokoneza zina ndi zina kumenekoko. Magayi bwanji tifotokoze nkhani motere kunena kuti mulamuliro wa Lazarus Chakwera akuti mu nzeru zawo achakwera atakhala pasi adaona kuti nchamtengo wapatali kusankhatu Hafule Mjetseni kuti akhale mkulu oyang'anira bungwe lija la NIFI lomwe ntchito yake kunali kupereka ngongole kwa Amalawi osiyanasiyana makamakatu alimi kuti ndekuti akhale ngati akutukuka moteromo. Ngakhalebe tikudziwa bwinobwino kuti zingongole zimene zija zinakathera kuti endi ena akukana kuti sabweza ngongole zimenezo endi tinaonanso ndekuti mamiliyoni amene anaperekedwa ndithu kwa anthu osiyanasiyana ena achipani ena otani akuti akapange tikudziwa bwinobwino mmene zinakhalira endi mmene zakhala zikumayendera mu zaka zapitazo. Now kwapezeka zonena kuti iwo watu amangidwa ndekuti Anti-Corruption Bureau, bungwe lija lothana ndi katangale kunoku ku Malawi kumenya collaboration ndi apolisi ndi ukata patu amene wawa Hafule Mjetseni. Nkhani zake zotani bwanji tingowerenga chikalata chochoka ku bungwe la ACB icho kuti kodi akuti chani amene wawa nkhani zakumangidwa kwa Mjetseni. Ndende chimene tikuchiona pa screen patupo of course sharp tingochiwerenga osachedwachedwanso yayi kuti kodi amenewa akuti bwanji. Anti-Corruption Bureau press release date 1 April 2026 ACB arrest Mr. Humphrey Mjetseni, former CEO for NIFI for abuse of office. Akuti kuchoka ndithu kubungwe lothana ndi katangale kuno ku Malawi basi tikungotulusa sharp ndithu tengo umeneyo pa 1 April 2026 ndipo bungwe lothana ndi katangale ndizoti ilolo lamanga Hafule Mjetseni amenetu ndi mkulu oyang'anira bungwe la NIFI wakale ndithu chifukwa chonena kuti anaphwanyatu ndithu malamulo a muofesi mogwiritsa ntchito ofesi molakwika. The Anti-Corruption Bureau ACB has on 1st April 2026 arrested Mr. Hafule Mjetseni, former Chief Executive Officer of the National Economic Empowerment Fund, NIFI. He has been arrested for alleged misuse of public office under the Corrupt Practice Act and neglect of official duty under the Penal Code. The charges related to decisions and actions taken during his time as CEO akunena kuti bungwe lothana ndi katangale kunoko ku Malawi limene pa 1 April 2026 amanga Mr. Humphrey Mjetseni amene tunde kuti anali bwana mkubwa wa bungwe lija la National Economic Empowerment Fund NIFI makamakatu amene ndekuti ndopuma anapuma ndipo iyeyo ndizoti amangidwa chifukwa choti akuganizira ameneyo anagwiritsa ntchito office imeneyi molakwika makamaka akamalingalira ndekuti malamulo choncho okhudzana ndi zachinyengo kodi zachinyengo ndi ziti anagwiritsa ntchito molakwika polingalira nkhani zachinyengozo komanso ndizonena kuti amene anatayirira kwambiri kumangopanga zofoira zomwe ndekuti akaziona bwinobwino zikuoneka zimakatulukira ndekuti mu ma-action yake komanso ziganizo zimene iyeyo amapanga nthawi imeneyo ngati bwana mkubwa wa bungwe limeneli la NIFI. Mr. Mjetseni is currently in police custody. He will be recorded a caution statement before he is taken to court on 2nd April 2026. The ACB remains committed to promoting accountability in the use of public resources and will continue to take action against anyone involved in corruption according to the law. A signature Jacqueline Ngongonda, Senior Public Relation Officer kumene kwanda kuti ku ACB akunena kuti Mr. Mjetseni amenewa ndizonena pakana lipano akusungidwa ndithu mu chitokosi cha polisi ndipo iwowa akhala kulembedwa statement yawo akayilemba statement yawo ndekuti atengedwa ku court pa 2 April 2026. Bungwe lili la ACB lothana ndi katangale ndizoti
likupitirizabe kudzipereka makamaka kuonetsetsa zonena kuti zinthu zichitika pa mbalambanda, anthu asamagwiritsa ntchito zinthu molakwika makamaka ndalama ndekuti ndi katundu wa boma amagwiritsa ntchito molakwika, ndipo lipitirizabe ndekuti kutenga ma-action amenewo kwa wina aliyense amene akhala akukhudzidwa ndi nkhani zakatangale malingana ndi malamulo. Ndipo alemba chikalata chimenechi ndi Jacqueline Ngongonda omwe amayankhuliratu ndekuti bungwe limeneli la Anti-Corruption Bureau lothana ndi katangale kunoku ku Malawi. So nkhanitu ndi imeneyo magayi ya atarewa ndi zonena kuti ndekuti pamenepa ali muchitokosi tikunena panopa. Kodi ndikoyamba sikoyambatu akatu mkulu ameneyo kumangidwa, ndekuti munalisoto mu February anamangidwanso milandu yakenso yomafananizirananso ndi yomweyi, moti anampasa belo akuyendera belo pa milandu umenewo, apanso ammanganso milandu yomafananizirana ndi yomweyi. Kumanena kuti kodi amapanga chani kumeneko kunife amagwiritsa ntchito bwanji ofesi yomolakwika. I was checking ndekuti tipezeko zina ndi zina, nona wina wake analemba comment kuti mkulu ameneyu akhale komweko musampatse belo ayi amene mpaka milandu yake yonse ithe. Munthu woyipa kwambiri, munthu woyipa mtima kwambiri amene, munthu amene ife anatizuza osati masewera. Ifeyo ndoti timati tikanyamuka ndikulemba ndekuti zimakalata zija basi kulembera anife iyayi tikufuna mulati paseko mwayi oti nafenso mutipaseko ngongole kumene kuja ndikutipatsa zimafomu ndekumakhala zimafomu magayi. Saina zimafomu tsiku lonse munthu kusaina zimafomu kumati mwina makati pasako kangongole kandrama kochepa kuti mwina make nafenso titani timangireko zaulimi zimwina nkutukukako. Ayi ndithu kumaona zono osatipasa olo ndi pang'ono pomwe ndrama zija kungobwera andale nkumango apatsa andale mango apatsa andale akabwera ndi anthu awo kumango apatsa iyayi uyu anthu akwathu awa apatseni kumango patsidwa. Koma ifeyo kuvutika osati masewera, munthu woyipa mtima amene muchimange ndipo lomwe achita bwino osachisekerera chimenechi chithere komweko ndithu. Now izitu sizimakhala kunena kuti no anthu ndekuti angodzuka basi adane ndi iweyo basi. Iyayi anthu samakhala pasi nkumango kupangira maupo chonchi kumapeka nkhani ngati zimenezi ndi zonena kuti ndekuti mkulu amene amagwiritsa ntchito ofesi yake iyi molakwika. And zomwe zimachitika ku nifi magayi, mkulu amene anatenga ngati nifitu ngati nali ambuye aketu umene amatapangiratu zinthu zaketu kangati kuti ino basi ino ndi chinthu chakubanja la kwawo ndamayankhulanso mokhutanso ngati umo kwa amene munamutsatira nthawi mayankhula mokhuta. Kodi magayi koma kodi mukupanga pay attention kuti ndrama izi ndrama za ife ya Malawi basi ino kumangopereka kwa anthu amene akuziwana nawo andale. There was a time oti nali pansika pena pake nakhala umacheza ndi anthu ndi panalibe anthu akuluakulu achikulire basi kucheza kenako kuti makamba nkhani za ndale azinena kuti no amwene nifija amwene simagwira amwene ndi panadzabwera no ndala wina wakwankhula kuti mwana wanga ari kutero kuti akatengetu kunavutatu anapeza kuti ino anapita umene kuja nakaonetsa munda umene anali nawo chani china chilichonse koma itafika nthawiyo sanampatse chanchani. Zomwe zimachitika zimene zoona kuti ma MP amapita no kukatenga anthu akwawo, ma MP a MCP amakatenga anthu osakwawo basi ndikuti akapatse no ngongole zipezi za nifi nkuapiritsa bungwe la nifi awanda anthu adera langa osimwapatsa chani ngongole nanga chikole ati chikole amangotero kuti chikole ndineyo basi. Akadzalipira kupereka amene mudzalimbane ndineyo chikole ndineyo ndi anthu amapezekera akupasidwa chani akupasidwa ndeti zingongole za malingana ndi kuona kuti no akudziwana ndi andale wina. Koma ngati sodziwana ndi andale ayi ndithu umangokhala ati iweyo kuti uziona kuti no zikhala motani zikuthera motani. This is what was happening, abusing the office. Kugwiritsa ntchito office molakwika ndipo mangopasa no achibale kupasa ndi kuti anthu andale amene mukuziwana nawo koma anthu amene kuti athandizidwe anthu onena kuti wina alembera bwinobwino zachilungamo ali ndi zoyenereza osawathandiza nde aya anagwiritsa ntchito molakwika ofesi mkulu ameneyi tione khoti likamugamula motani. So unfortunately akati atulukanso pa belo mlandu wake kumakhala watha ukangotuluka pa belo choncho zomwe ndi zokhudzana ngati ngatenda za ana Malawi zinthu zosakhala bwino tikamakamba zo system yathu isiri bwino tizachonse za bells mwina tizaziyonse zimene zifana ine zimandibowa zikundiwe zinafikapo bowa kwambiri tizachonse belo isampasi makhaliso belo anthu akakhala ku khoti kuja zimangidwa mpaka nakufikira ndekuti no basi ino mlandu wawo watha nkuwagamula apite ndekuti kundende kapena atuluke osati kumatulusaso pa belo. This is not good. Sizabwino zimene zizi ndeti kuziwabe kuti no kumene ikathera ndi komweko koma anyways tinangoti tibweresebe nkhani ina ngati panga motani akuti